jeżeli się nie strzela takiej 100% sytuacji, no to nie można meczu wygrać, no nie można chłopakom moim odmówić ambicji, woli walki, bo taka była. No dzisiaj zespół Rekordu był po prostu skuteczniejszy i to on zainkasował te 3 punkty. No naprawdę trochę żal jest nam, bo sytuacje były ku temu, żeby zdobyć te bramki, no jednak na przeszkodzie dzisiaj stawał Krystian Brzęk, no mówię, no dzięki niemu na pewno zawdzięczają taki wynik, jaki dzisiaj był w meczu. Zakładaliśmy sobie, wiedzieliśmy sobie, że to zwycięstwo pozwoli nam umocnić się w tej górnej części tabeli. No niestety nie udało się, no teraz musimy się skupić jeszcze na 2 meczami, które nam pozostały w tej rundzie i tam zainkasować 6 punktów. To też nam pozwoli, wydaje mi się, bezpiecznie pozostać w tej górnej części tabeli. Po prostu Rekord był dzisiaj skuteczniejszy, te kąty, które wyprowadził, zamieniał na bramki, no a my nie potrafiliśmy niestety. Przed meczem sobie chciałem, takie miałem założenie, tak żartem, pół serio. Mówiłem, że chyba chciałem strzelić 3 bramki, bo za 4 dni obchodzę urodziny, a nie ma kolejki, więc chciałem sobie to dzisiaj zapetować, no i udało się. Strzeliłem 2, nie 3, no ale 3 piwa się wypije, no, po meczu. Gębach nas dzisiaj zaskoczył troszeczkę, bo myśleliśmy, że będzie grał bardziej ofensywnie, ale oni się cofnęli, a praktycznie w ataku pozycyjnym nie mogli nic zrobić, no i... A myśmy grali swoje, no, udekonowaliśmy to bramkami w drugiej połowie. No i chyba zasłużenie my wygrali. Gębach jest w tej chwili bardzo mocną drużyną, natomiast na tym tle dzisiaj jesteśmy bardzo zadowoleni. Wydaje nam się, że w każdym elemencie, zarówno w grze defensywnej, jak i w ataku pozycyjnym, jak i w kontrataku pokazaliśmy dzisiaj styl, o jaki nam chodzi, nad jakim pracujemy na treningach i to najbardziej cieszy. Ten wynik zawsze jest pochodną tego. Tak jak to się mówi w sporcie, nie ma drużyny bez dołka, byleby ten dołek przetrwać, czyli są momenty, w których sztuką jest, grając słabiej, nie przegrywać. Nam się przydarzyły w tej rundzie 2 słabsze mecze z Klirexem i z Marwitem, ale już po dołku, także wszystko co najlepsze przed nami jeszcze. Zapraszam kibiców na następny mecz z Hurtapem, z mistrzem Polski. Postaramy się zagrać tak jak dzisiaj, no i jak wcześniej graliśmy do tego feralnego meczu z Nową.